Ok, þú vantar þar. Sjáðu þið, það eru ein, tvær, þrjár, fjórar. Vá. Wow. Dóra, Mist, Elínetta, Löfi. Þið eru allar áfram í ólæstu tvö ári. Mikið er glaður að geta sagt það til hami. Svo við byrjum bara hérna að vinstra með Dóra mín. Hvað er svona ástæði fyrir því að þú vilti vera áfram? Í rauninni það var náttúrulega eins og einhverju vita að hann tók mig frí í fyrra og kom aftur svona frekar seint inn í þetta á þessu stimpili eða á undirbúningstimpilinu og bara fannst náttúrulega gaman að koma aftur á hérna minn heimavöll og með minn gamla lið og langar að gera enn betur á næsta ári og gera þetta meiri alvöru og krafti og hérna byrja tímabilið fyrr. Þið fannst þetta aldrei neginn spurningu svona því að svona það bara kýtlar að vera áfram í félaginu? Já, fyrir mig, hann muni alltaf spila fyrir val, ég bara það mikill allsari að mér langar ekkert að fara annað og hérna, það meira spurning hvort ég vildi vera fótbolta eða ekki og já, það var raunin að hérna, ég bara ótrúlega spennt fyrir hérna 2017 og svo þetta samt ég þetta 2018 en við vorum tvö frám tíman en hérna vorum fyrst bara næsta ár og hérna ótrúlega spennandi hluti framöndan, hérna nýtt tegjum mikri ykkur liðið og mér finnst þið hafa þjættra hennar síðasta sumar og hérna erum með góðan grunn til að byggja. Yfir ég ekki í síðri valsana, þú Mist, gaman að sjá þig. Takk sem leður. Segðu mér nú, geturðu toppað þessi orð frá Dormirinn svona? Nei, hérna, ég bara tekið þér allt sem hún sagði. Það eru virkilega spennandi tíma framöndan hérna og eitthvað sem maður vill vera partur á, þannig að þetta var ekki hérna, erfið ákvörðin. Getur sett puttan á þig og hvað er það sem er svona spennandi? Það er svona, maður heyrið svona, hvað finnst þér það? Þjálfarinn, aðstæðan, hvað skiptir þið máli í þessu? Mér finnst það svo margt, já. Það var bara, þú veist, kom inn í þetta fyrra aftur og hérna og þú veist, var virkilega gaman og svo mikill hérna vöxtur á liðinu eftir sem leið á tímabili í fyrra hérna, einhvern veginn hlakka ég bara til að byrja nýtt undirbúningstímabil og hérna fara að gera þetta strax bara því að þú veist og svo er náttúrulega nýtt jarðvara teimi og það er einhvern veginn allt með okkur núna þannig að það var eiginlega svona ef ég ætti að setja puttana á eitthvað það er það bara þú veist við erum með svolítið unfinished business. Ok, eðislegt. Elín með það, þú er komin að nokkur sem áður. Jú. Hvað svona finnst þið, hvernig sérðu svona framtíðina hérna? Hvað er svo mikið spennandi við að vera áfram núna? Það er svo margt eins og mér segir. Ég meina, minnst hópurinn sem var núna síðasta sumar, minnst hann mjög flottur og ég held að geta hann gert ennþá betur næsta sumar. Og svo náttúrulega bara umgerðin og aðstæðan hérna og þetta lofar allt sem að góðu. Teimið sem er að fara að vinna í kringum hópinn lofar líka góðu. Mm. Þá er það, ég ætla að leiða mér að kalla þetta stjörnubanan ógulega, lögin mín. Ég held að muni allir eftir þessu mómenti hérna á vellinum, mjög varst þetta æðislegt. Til að bara ég er ánægð með þú sér þetta áfram. Hvernig svona upplifir þú það sem er framöndan? Hérna, ég er bara mjög spennt fyrir komandi tímabili. Ég held að þessi bara hægt að lýsa þannig. Mm-hmm. Bara þyrstir í betri árangur og ég held að við séum allar þyrstar í betri árangur. Þá skulle við setja smá press á manni sem ætlar að koma núna inn í viðtalið og ætlar að koma undir meðálfinu, Úlfur, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Úlfur minn, þú ert með fjórar hér að skrifa þetta nýja samninga. Bara til hamingju með það, hann ákveði bara afrek. Hvernig svona, þetta er náttúrulega engin smá leikmenn í þessum hóp, stór valsfjörtu hérna, hvernig líst þér á þetta? Já, fyrst og síðan þetta er bara stór dagur fyrir val. Mm-hmm. Ég held að hérna, þetta er merkur dagur fyrir félagið hérna, leikmenn sem hafa gefið mikið á sér og hérna, vilja halda áfram út í starfi fyrir klúbbi sem að þeim þykir væntum. Þetta er þetta virkilega góð tíðindi fyrir mig og fyrir liðið og hérna, ég held að þetta gefa okkur góð fyrirrit um hvað við ætlum okkur á næsta tímabili. Þetta er náttúrulega, þú ert að koma nýr inn og koma fjórir líkir leikmenn og skrifa undir og það náttúrulega gefur bara öllu starfinu til að bara byrja undir báða vængi og spennandi tíma fram. Já, þetta er rauninni þannig að við erum búin að vinna núna ákveðna grunnvinnu núna og meðan tímabili er búin að vera í lægð og hérna stærsti parturinn í því er að reyna að klára þá leikmenn sem að voru hérna fyrir og við lítum svo á að það sé líkil þáttur í að liðið geti náð tilsettum árangri á næsta ári. Þið öll sem vel, ég ætla bara að segja bara til hamingju þið, til hamingju Valur og sjáumst á vellinum.